Howdy, dan schön, widder satz zu Minecraft. Oh, ich seh jetzt erst den Wolkenhimmel, ne? Ich hab mir den noch nie angeschaut vom BSL. Das is ja weird. This is weird. So, mir kannten, fallt mir grad ein, da einfach aa so en Fluss reinmachen, wie mir da hinten hätten. Dann hätt ma da so en Sinn dahinter, was da so lar is. Ich glaub, das macht ma jetzt so. Füllen ma einfach mal da auf. So, und ab jetzt müsst ma nimmer hin und her laufen. Lustigerweise hab ich mir dann vorher so gedacht, so, eigentlich war das doch so crazy, wie ma das alles mit Wasser auffüllen dät. Stellt euch das einfach, jetzt muss ich kurz wieder Ding ausschalten. So Wasser sieht. Nämlich schon ganz praktisch, wenn ma sieht, wie's läuft. Nee, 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 nee. Immer bei der Erde. Sollen wir dann noch mal schnell aufgehen und meine Schaufel wieder reparieren? Das haben wir eh schon so lange nicht mehr gemacht. Na. So, dann gehen wir auch wieder auf. Holen wir wieder ein, zwei Wassereimer. Dass wir runden. Oh, was ist denn da passiert? Doch, da ist ein bisschen mehr da. Anscheinend nicht. Macht ma jetzt ein bisschen mehr. So. Leider, leider. So. Wieder haben wir einen kleinen, aber feinen Bereich da zum Biotop gemacht. Schalten wir die Shaders wieder ein. Wir haben da wieder einen schönen Wolkenhimmel, einen schönen Fluss da. Oder Quelle oder was auch immer das sei soll dann. Das, was sich gut mit einfügt ins Dorf. Ja. Das schaut gut aus. So. Da hinten haben wir keine Laternen angehängt, sehe ich grad. Wieso wir das eigentlich gebaut haben. Und ich hab's auch die ganze Zeit dabei gehabt. Okay. Die können wir einmal noch. Da irgendwie kann man damit herstellen. Gut, dann braucht man des wieder. Und des brauchen wir wieder. Und Erden haben wir auch gebraucht. Große Frage ist, wo macht man die nächste Laterne hin? Und ich das jetzt mal da her. So, drei, vier. Laterne. Wie man sieht, brauchen wir jetzt schon wieder neue Mauern, um unsere Laternen zu bauen. Machen wir jetzt einfach mit 32. Die nächste darf ich dann da herunten machen. Aber direkt, wenn man dann herunten hockend. So, also direkt da. Eins, zwei, drei, vier. Bam. Ja, dann können wir uns jetzt mal direkt dann noch gleich mal anschauen, wie das ausschaut. Weiß nicht, ob wir das vielleicht noch mal umbauen, so. So die Frage. So. So, da, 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 da. Jetzt müssen wir natürlich mal schauen, ob wir noch Laternen brauchen. Ich darf mir noch mindestens da noch eine her. Eins, zwei, drei, vier. Okay, da eigentlich mal noch eine her. Eigentlich da. Eins, zwei, drei, vier. Da hinten geht auch noch eine her. Eins, zwei, Scheiße. Drei. Vier. So. Dann da auf alle Fälle. Einziges Problem ist, dass da Doppel hergehört. Eins, zwei, drei, vier. Gut, dann gehen wir jetzt erstmal da pennen, dass nicht zwei Monster spawnen. Muss ja nicht sein. So. Genau, Kohle. Haben wir vielleicht Kohle dabei? Also, ich mein, wir haben ja auch eine Eisteckerkarte. Jawohl. So. Ich hab mir gedacht, ich hätt einfach nur zwei gebracht. Bin einfach e bissel ein Depp. Kann man schon sagen. So, dann braucht man Portable Crafter. Ah ja, dann können wir da. Schaut's aus mit der Spitzhacke? Ja, mit der Schaufel mein ich natürlich. Wird natürlich dann noch sauber gemacht. Also sauber weggemacht. Aber jetzt kenne mer dann erstmal da so durch. Und dann kommt da. Nein. Boah, das war direkt im Eck. Crazy. Eins, zwei. Hey, na, was nicht? So, ah, in die Richtung war das eins entfernt. Ah, da war das. Ja, das passt dann aber. Ja. Jetzt bloß die Frage, wenn man da sagt, soll man das eins wieder weg. Eins, zwei, drei. Ja, das passt schon. Eins, zwei, drei. Macht man einfach auf Oldschool. Okay, nix. Bam, bam. Schee zwei Laternen. Perfekt. Und mit den da noch dabei. Jo, hammer. Direkt Leine. Da mal so Vierer bauen. So. Jetzt wird's dann aber Zeit, dass wir wirklich mal aufschauen und unsere Spitzhacke reparieren. Wieso sag ich die ganze Zeit Spitzhacke zur Schaufel, ey? For real, ey. Das ist saudumm schon wieder. So. Ich kann der Weg weitergehen. Das mein ich nicht, Mann. Aha. Okay, dann schauen wir jetzt auf, ey. Da reparieren wir unser Equipment mal. Vor allem Schaufel. Schaufel, Spitzhacken können wir auch machen. Ich glaub eh, dass ein Ofen komplett machen wird, weil wenn man jetzt sagt, so lang wie wir jetzt im Dorf waren, ich war kein einziges Mal einmal am Ofen dort. Das kann nur. Ich möcht nicht mal wissen, wie viel XP das jetzt sein wird. Außer natürlich der Brennstoff ist ausgegangen, das kann ja sein. Da wir jetzt halt ja ausgeschalten haben, Brennstoffproduktion, dass jetzt so viel Kaktus wieder war, dass es nicht gereicht hat. Wie gesagt, ich war jetzt wieder ein paar Stunden da. Tage oder so wahrscheinlich sogar. Schaut's aus? Na. Na. Ist überhaupt noch force loaded? Ja. Hier ist force loaded. Oh nee. Oh, jetzt weiß ich auch, warum's nicht geht. Ah, das ist so nervig. Ich baue jetzt dann überall einen Trichter hin, ganz ehrlich. Ich baue an die Dinger überall einen Trichter hin. Da ist nämlich immer das Gleiche. So. Schau so. Ich muss jedes Mal das Ding da wegbauen. Ey, das ist ja nervig. Ja, ganz ehrlich. Ich denk mir schon, ja, da ist ja gar nix, ist ja gar nix passiert. Na, gar nicht. Oh, ich geh auf, ey. Ey, Mann. Ja. 20.000 Kakteen schon wieder da. Wundert's mich auch nicht. Do schon her, oder? Ja, überall. Mensch. Wieso? Versteh's einfach net. Wieso buggst du dann auf einmal? Hä, du net? Ey, wieso funktioniert er, aber die anderen net? Das versteh ich jetzt aber net. Bei ihm? Bei ihm funktioniert's aa net. Oa einziger hat funktioniert. Ja, wahrscheinlich instant wieder. Mal schauen, ob der überhaupt noch rutscht. Schauen wir mal kurz. Aber ich glaub schon. Ja, ja. Da rutscht noch. Da ist einfach nix drin. Da ist einfach nix passiert, weil das alles Ding ist. Will ich die so verarschen? Die han alle net gelaufen. Kann sein, dass der gelaufen ist. Kann jetzt Lucky Case sein, dass der gelaufen ist. Das war so dumm jetzt schon wieder. Ja, der ist gelaufen. Das ist aber der einzigste. Ich hab extra Bambusfarm unten ausgeschalten. Weil das so viel war. Ich versteh das einfach net. Wahrscheinlich aa net, oder? Wahrscheinlich aa net. Net wirklich. Net wirklich. Rutscht da Bambus noch? Ja. Hören wir mal ein bissel auf die ganzen Dinge. Boah, jetzt wär ich fast durchgekupft. Das ist mal so ein bissel was zum Tor da. Ey, ist das nervig einfach. Zwei Stacks hätt ich noch zum Anbieten da. So. Schaufel ist wenigstens wieder komplett. Können wir wieder werken. Ist schon mal gut. Aber es ist so dumm, dass es nicht gelaufen ist. Was for, Slowdy? Wenn du das dann nicht tust. Krabbelt da einfach echt unten ein Enderman rum? Was ist mit dir schon wieder? Chill einfach mal irgendwo. Schaut's eigentlich aus mit dem Das is alles bummvoll, Alter. Zack, do eins macht Bambus, macht ma wieder aus dabei. Macht einfach keen Sinn. Weil das so viel unten is. Ja, was do despawnen muss jetzt halt. Gut. Das hab ich vorher grad schon weggeschalten. Also, do hätt mich Spotify wieder veräppeln. Das do her. Drive ma mal nach unten. Ich frag mich grad immer noch, was macht ma jetzt mit der Eisenfarm? Ey, das is schon crazy, ne? Wie das jetzt ausschaut. Das is schon crazy. Den kenne ma irgendwo hiesetzen. Gehn ma einfach mal do hie. So, dann Latern hintergesetzt. Genau. Dann mal den Weg do weitermachen, dass der do vierer geht. Ja, das passt schon, do kann ma schon. Wirklich alle davon aufgebracht jetzt? War ja eh nice. Dann kann ma do mal wieder nei machen. So. Die han aa aus. Das is ja mega. Also, wir brauchen jetzt diese Smooth-Platten da. Die da, die Smooth. Diese hier. Und Treppen. Treppen. Steintreppen. Wir werden wahrscheinlich irgendwo do an einer kommen. Weil do is e bissel unrealistisch. Wenn ma dann do so aufkommen. Aber jetzt erstmal den Weg weiter bauen. Andere Seite. Ja, bloß noch zwo. Ja. Is ja interessant. Hätt jetzt net gedacht, dass das so viel frisst an Steintreppen. Bim, bim, bim. So. Wo schau her. Also, wir brauchen dann auf alle Fälle do an Zugang. Wenn er dann irgendwann unterirdisch richtig schee das alles machen. Aber jetzt brauchen wir erstmal wieder Stor, wenn ich das richtig seh. Und ma kann Cleanstone mehr haben. Also haben ma schon, aber halt net in der Tasch. Aber bevor ma des machen, dad ich erstmal da bestimmen, wo ma hikommen. Weil dann is des mal geklärt. Ich überleg grad, gehn ma eins weiter um. Na, machen ma so. Da muss ma mindestens nur so weit umgehn. Treppe, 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 Treppe. Treppe, Treppe. Treppe, Treppe, Treppe. Genau. Es schaut gut aus. Okay. Gut. Perfekt. Dann kenne ma da natürlich ja richtig schön umgehn. Da einer. Und dann, jetzt brauchen ma cleanen Stein. Ja, ich schau wieder da rein, weil ich wieder hoff, dass einer drin is. Aber er is wieder net drin. Ich weiß einfach zu gut, was ma da haben und was net. Also im Keller. Im Keller im Hauptlagerhaus, da, keine Ahnung. Darf ich bitte wieder runnerfahren? Hallo? Ach, das is das Richtige, mein Gott. Ich denk, da is keins rum. Hä? Wo is dann das andere? Hä? Hab ich das im Rucksack drin? Ah, da sin zwei drin. Boah, ich weiß gar nimmer, dass ich das Lidl jemals rein do in die Listen. Interessant. Ja, mal ganz dicke. Mal ganz dicke. Sieht aus wie. Ah, das präferiert dann dies, weil der direkt da hin zeigt, okay. Okay. So. Ah ja, stimmt, das geht ja mit dem Shader net. Das geht mit dem Shader net. So. Schnell ein ins Haus. Schnell ein ins Haus. So, wenn's eich gfallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Mir sehn uns morgen in der nächsten Folge. Also, adi.